Tao con nó không ta xí xí bốc tam con bốc xí xí tam xá bốc xá mà ní Ni kumar de ber. bok kami apa? Ha? Apa bok kepara? Moda mo Sirampur nomja go chung uro nok seoi phema ketar. Ngo 1 year tung sugya khu. Acha thangnai sukobar adino tam patimung kharo. Puila khai basi nei ni nei wai tham ni hinka. Sabo. Bo brok afroke to saiman sugya. Hinga mo pore khenon nera karung khabo. On pore khena ang Tefano churun prani brok agin sajak brok okaro bo saw nok to parak ungko lama gana tong nai. Hor sar brok khorang buji ka kok ya taya sak di hinso. Kai ati hne nang kok ya sak dia. Gao por khe da no kol khya paraga ni. Ga bin mobile khat ungko receive khne kuri kebo. A por khena tinong da to night duty to mu jaga. Kai kaka ni mobile call khya bo bai tong nai duty tong nai ta. Gao por khena brok no call khya brok gari be daktin phaika phaya ko noi kai brok nokhor kan ka angbo nokhor ka nokhor ma pore kheno ek logino o brok afru khariya ko gai da ko to seboi ungko ikore brok bo tongu jaga na ma pore kheno pen kan ya khu afru biri jangya ga bachuni li log leng ta pen ta nukhata gai li ganai khrok ja jangya pen khrok ja oma hai am pore khe da nom di nom lai kharai kya khawaya ko nai khawai ton ka Cái đã rồi thì tin bút học phung chấp phung này áp dụng cái on bữa khi nó block phải cả yang call khai chung nó hết cả ta Apa koiter dikira onumanik bus. ama dosta unko 36 gori này đi hin này lấy cha Horni zora ona. horni dosta 36 baje tu ma Kai a jerom thena ni logite sap sap to. bo masano Romasana. Biang rong ni pheman selema. bo phaima kai bin gari je yang komor bakha gari na hari jak asa khai bagar to ani phekena ga bona chungamon pore sungka nung keno na ro batha ka ga bosawan gari thokpai ang basi ne ni hinoi phekya ge omon pore kheno ang bono nugoya ko noi bera tui na hakana asa khayo ga saijung nugo basi ni ungko dorja to sojai bo maimi songte te no mukti lai thaka logote te maimi song dong ta nok singo ga mo pore kheno o gothana ang khana asa khai da songno kol khaya kono bono nom khata nom ba kono khakata Ngai abani ya golo norok nai matham bodoro ba police rong ja jano ka. পুলিশ ন কল খাইকা মানে উরুম দুরুম গই দরানা হরুং থাকা কয়টা বাজি পুলিশ ন কল খাইফু গাং ও খেয়ার করে খা গাই কল খাই মানে মরেন ছার ন ফোন খাইকা মরেন ছার ফোন রিসিভ খাইয়া Boron ba কমলপুর নি পিএস নি বিন নাম্বার সিবি চান থানি দং তেরে কুরুই গাই অন পরে রিসিভ খাইয়া গাই তারপরে পুরো সেন্টিগ্রেড দ তঙ্গো যে চিনি আগে পারা গানানি তা শ্রীরামপুর Because I tango kuku chong tang sai kya khorong ni tango on pore kha police ok phai ungko uyang lai thanga te sa gari tongmo phasing te sa bag phai pru kai chung lama o brong no police rong no ungko buskang tango batha ka bok bai kok sarai kya kok sam pore chung uti kha nombo khawai ton kha hingam pore police phai kok chungwa ya kono bono nai kha nai ma pore on pore kha khorong ni nomboi trangwa ya kono gari thana o trang kha hingam pore khai asung nota Nung da dino pula no. nung makai puila ang nugu hinja ya bo basi hima kang no puila khanau higam pore khenot phaile ya konoi da botongo gai kaka de basi singa ang mo nuk khano puila nung ma haino ek login nung ma hai mane ek jaga o ungko doga khro kai nuk lai khata ikore he joton nuk lai khata Apa ki oro bolong hini da ba kai khlai jang man kalai kha na khaina hini da khaman tam ba wan sung. ani wan chungma kai gari to khungja tongchini gai dorona bo wan chukana gari nuk goya konoi ba thok da na phine ne wan chugoi phekya ungko bong no re thok tonga no hingam pore bo nogo borok kuri saisung nu goi ati khekena ne ang wan chug Na na khaina hini khaita. khaina hin kheketa Ngai nung tabuk tam nai aba ki ni ok ba chei da. ok basui Ngai nung tabuk tam san. আখাই ফাঁসি ননাইও কারণ খামা হাইচিনি ব্রক রং ন যে যত জায়গা ন ওয়ান জুই রক উড়ো উড়ো লম ফেরাও বা অতি খাইও বুই তগো চুনো খাইমানো হিনে খাইও মা হিনো বাহাকে চুং কয়েকটা নক সিউ জায়গা চুং এমন কিরিওই দङ বাহাকে
para gana o borok bo kure asu inga chung bazar hujar thangbo daktin phayu ko ekjon para borok hine chinor charok tong masi mangni maktham inga chung amano chung jefru bazaro ba keu ba leo inga chung bazani sap thana thaiya chung sunglaisi khorcho bo kaisa yagote kaisa kasau mangni suk bazar thangbo te baki to thaiya ati khes tong on bagon dra duty o tong no angbo nogono tongo ang kun jaga yang bazar hujar bo thaiya satung sinu ang nogo tong sob somoi no ke ang tong yan dino dra phan tong bau bong nong ni dra songno sai krang ching nogo to ti chung tha nang ba tam klaya ba aba ne family kai nini bere eba nin bihik na ngai adina tam khan ke sa sai kana dela adina kha ang no goro dinong kha u company gari duty thango duty thang pora ansu dubai bachaima kha saima na na phun khai ka kan login phai gari bai phai kana no phai ba awan ji bo no businga habja unko ta cha khai tongo ang direct nu phai ma pora abang pora mu phat cha bacha na kang lomiti ma pora awan ji yak kha khawa kana phata tikhai ma pora asuri tingkha ps hona hina thanawa gabon perkeno bo unko tuinung na hinsawa kana bo yak khurogoi bakhai khal thanga ekba khal thanga biang khal ka o ai to la di ga phasing acha teisa lom nai kha teisa tim phai ka te khalia hinsawa abon pe duiba tek ba thanga khaloi duiba khama perkai chung apu kai phungtam bukha buwa kana tingkha abon pe chung thana phun khaya kana lisip khine koroi moren sa hangka abon pare chung duty tongma ja thanga kana police dok duty tongma jaga thangoi janokha pare sapcha pare phaya kana police doctor nungha dino boro tongman akai company ni gari duty tongta ngala ulo khain no ko bahai khanawi ning phai kata kisigi ya ban pore police rok tam rok sekla police dok kun chari apu kai jungna thana o phedi hingka che kang thana thanga ni tam rok thana thangoi ko dorgas chiyai ka phata kes kata ab borok no sisini kata bu tabuk sisini ga je rom phenai no olom pregnant to o horonugoi sinikha boroni saidama abo managwanda phesini no komalpur ni na nge nang tabuk tam rok san oba ge ni location borno lom pe oi samustara rok ka sado pido jabardasti kya nang tam san oba hai borong no gi abo wanji toksa to himlai mi na oba rom pregnant no ken tam rok wan suk borong no sa jiban jelo tinai khasi odnai an jate te ko ne nukni borno ba ke tana hatto ta tam khai ni bin to mung no te khoksa bo surung nai bonok khaima o khaya kana bon phiol lo kai kai te masa bang bonung bo je sapun ta wanji phuno o bin to mung no surung bo yok thang bunai bo khaina te khoksa ni nung an mung khai puspo kuma debro abo bo kam mo sirampur no dia beruk haje engko manjagoi engke ang bukha bodini gotana abo sukurbarni borok ngai aboni aglo norok police no eba nai mo thang bodol nor ja janokha phun khaimane bisi khane kuri ke bokuli men hospital ro thaka hospital nya thaka medical khajaka ngai ning tabuk o jerom prenai no kai ning sisini sehra no khachini mong ba ki sinia bum ba sehra ba ki ku na to ang bona sakti khlemangla ge photo khakasini boron phaya ba kai ning sereman seme yang obo bini boys ro no manik busro idea ro busro na obo gang post phana su bag mandi asia bo khai tam bai phai mani dinin khamal gari ko margari okay no be bola sore ni police ro phai ta bono trang khana ble na dino police ro phai tlang phai bono do mai men nang tabuk tamon chan o je wan jino nang tamo mane tam khaina mo sung bono je no obai samung sitra khaimani tiyei bono jail eba bini je unko je satok mani no oboni tiyei bono majra kra khe benan bagni tam rok jana mo sung bo bhai kok thero जबरदस्ती नि रेप केस नि बाकी नायो के छोरी नि पक्खे ओके राम पैसा नायो आं
bini yang sunago thangka binan sunago phayo hone hingke ang saisung keukuri ke sanjao mani songka saya songbaya konoi thangmusung hoi thuka hingke mukri thangi kang de hingke o wansa basi hingnai tukhepro ang samandiya hingke tam khai hingke dogarok bo ang khroman siria kun thana hapkan keno o haboi ingkoma rep khaiman bo passport sia olo khai saiman thangka langti rok khaijak di rok khlokjak sakani khai kun khaijigya bino go bo keukuri hinai ingko kha o wansano hawo sungoi bera kapla rok tei dana haraiba anba ati bang kha saiman di ang bo thutani kisa phan saiman dia hingke asta job justify ano ingko kha rep khaija bukhum muthubai ang sirik mandiya hingke olo khai obosai inggai arang hai ing thangka tam khai hinani ingko kaham kai bo chehra nugdi ang bono tam haing khan sori bapro hingke oboni je kosto manma rok khai yakung bekreng rok yak rok saka hingke khain to khe oro kaisa yas kuda kungkha hingke olo khe ingko khan an bosai bo phainuk phekya parani boro rok nuk phekya ang siring ma khanawai hingke o wan sabo jangi pen kandrop hingke an sabo kai to di kuri kangso hingke olo khe manjakha khurumino ongkhana bla tawani ko bodino ba mia singna bla